MP election ki jut arni pen India government website along peklang lo MP election a result to hada keto number 6 Diku X autonomous district buseto Karbi Anglong X autonomous district X mane EX abang X lagi former pulo aprang pulo kedamtang aban pulo non ke aben MP apan ke omor sing tisu pusadak to alam bagela hello itu BJP ke hai logge ar ni penamat la ilitum Karbi Anglong autonomous council bangke non ke avedat lo non Karbi Anglong council anar lo gitu autonomous pugalilo autonomous avedat lo por non EM CEM atum antat handa kam klemun elo alang litum aning ke hang manche file anta non ha mini secretariat along hasil chor si dampo haladak minister atum si file tape paspo order hala minister tum si people non CEM tum gajak kong avelo pini pena magado ila men pathirik jok ke ingtan ge po atha ma ke viveda jila tu poisa na pi lang mene hemso na people puta pule po mene sakurita ng people ben VGR long ta eviction po puta nang ni jimene seta alang litum ki pu po nito arjulong lo la eviction jite rat atum che kroy dun nang ji pugadi ke putu rat atum nge ka che kroy dun ong silang no dak lo aku rat atum che kroy dun na ima che kroy dun dang nang nema ke ro alolong ta tokti lagi alolong people lo eviction po lagi Assam Land Revenue Regulation along ke tok ateng bansi claim ji ke lagi rat atum ben meeting do nang ji po hadak isia section long ta tokti lagi alang litum claim hai he atema alang litum EM revenue ta aja kong obede lo ke nong ke claim kita minister revenue pan order chiri dam nang pogenon ke lasi alang litum kaning je thap lo rat atum nang je kroy do na itu abinong ke hala land and revenue a minister a order ke wan ji aphan rat atum nang je rat atum dampak tu kusina choning ri thulo alama bangke Chief Minister long dam nangi land revenue minister long dam nang ji po alama bang lo non ke lasi lake ning oi me akam lasi APHL sialong ki pipiatum avot ki pipiatum anke alang litum akechok che pini cicini na po